kazat thāda, imanglāna Proholi pha. Leishing sonaobing, kachama tuingashit, pāngmonshi akhum 19, tuizā 33 eina haophoklaga 34 tāshungda kapā atam tharan, nathumwui ngaleili khami khangatei rāpamakha athumli khalāng ot masālu. Nathumli ngaso kapama a chi nathum kathāna da phaninglu. Kala na khalatta leikashi thāda alila leishilu. Kaja nathumla Egypt ngaleili khami sāda leisai. I Proho nathumwui Varena. Shepshi tui eina pāsi kaja, when a foreigner resides among you in your land, do not mistreat them. The foreigner residing among you must be treated as your native born. Love them as yourself, for you were foreigners in Egypt. I am the Lord your God. Israelnaobingli Varivarana hāngkhamathin tuilāka. Ngaraikacha tui aja ithumlila, Vareshi ithumbinglila hānglākda lei. Jishunala kathara tuingashitli kahāng, na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishilu kaji tharzā eina hāngngaida lei. Pailāk machimana, kha sāphalungki kaji, sāngayiphalungki kaji ot akhalāka. Ithum saikorali challenge sākhangai akha chiya, ajawui atam hili ithumna kathāda ayar eina iramli rāpamda khaleibingli ngachonpaira do, kathāda leikashi chitheipaira do kaji hi ngahānngasakngailāka. Mai ngachon khangarok ot tarākha sāngarokserda lei ajawui atam hili. Tangkhulnao eina Tangkhulnao, Tangnao eina Tangnao, ramnao eina ramnao, ngalei khangakabingnala iwui kendrana jiakha awui kendrali kha mamalaiki kaji akha chiya, ajawui atam hiya iramnao mang kachot maningmakho, kha miramwui eina hili ot rāsāda khalei, ngalang pheilaga rāpamda khalei, athumwui shim makhangavā, athumwui otpam makhalei, ithumwui azingli ot rāsāda khalei athumbing ot ngasāmser kahai atam tharan, athum ot mangavāla, thang kachida hāngkakhavai, ngarankhuikhavai apam maleimada chotlāk eina ringda khaleiya mi kachungkhala leida leikho kaji hi theingasakngailāka. Vareshinao akha ngasālaga mavareshibingli kathāda ngachonmipaira do, Jishuwui leikashi chi tuimang eina kahāng maningla, kha otsak eina otyurnao ngaranmilaga nawuili khalei teomeikhamang chi mishai mishaklaga ringphāngasaksi do kaji hi ithum saklāk eina khamachuk darkar sāya da khuiya. Nana ina chotda khalei, nana ina chotda khaleiya ali ngachonkhami, khāngkakhui tharan, kala ana khamathān samkaphang tharan, ngachonkhamiya na i, iwui mirinli ana khamathān chiwui ringkaphā chi iwui mirinli rāshunglāka kaji hi mamalaisa. Thangkha ina ishi shimli konghi tarākha athip rāsāhaoda, ningrāka, shim makhaonai da kashamser hailaga, athumwui athip sākhayangmiser hailaga kashamser haowa. Akhama khanao thang kathā hi iwui ningli akha phaningkhuingasaka, as, ngachakyanghai chang, thuihai atamli athumna shim chili khong kapamwui akhon chi nganālaga lumlao phup kahaida, achiva athumli kasham kahaiva ngachakyanghaira chang kaji hi ina phaningkhuiya. Chieina ina ishāchonli, as, ngachakyanghai kachang kho konghibing makhalei hiya da kahāng atam tharan, ishāchonna hithāda hāngrāsai. Mai khararnaobingwui chānsamli leiphalunga, konghibingna nawui shimli athip rāsāda rāngayin kakhui atam tharan, nana athumwui athip sākahai mihao, kala kashamhaiakha, athumwui ning sākazi, ningkachot, ngayinkhavai makhaleiwui ningkachot chi ithum mikumobing wuklungli rāshunga da ishāchonna hāngshok rāsai. Ina phaninglaga mashunglāka da khuikho iva. Konghibing chi thuiser kahai chi ngachakyang kahai feelings akha ili samphangngasaka, iwui ningli rāshungngasaka. Kachikathāli nana khanang ngasakakha, athumwui kakhanang, kachot, akhon chi nawui iwui wuklungli rāshunglākra kaji hi makhangapatna. Kachikathāli nana ringphāngasakakha, mathānngasakakha, athumwui khamathān ringkaphā, khāngkhui khamiwui vang ngaveng kasangwui ringkaphā khamathān chi nalila rāshunglākra kho, khangachonpa nalila rāshunglākra kho kaji hi iya mayālāka, hāngngailāka. Aja iram ngalei hili mayangnao kachungkhala ngalang pheikhavai rālaga ot ngasāmda chotlāk eina thang kachidawui zākhavai mangkhavai ngarankhuikhavai apam maleimada struggle sāda khalei, chotda khalei kachungkha leida leida. Ithumla sakta maphaningsāmana. Kha ajawui atam hili, ajawui lockdown atam hili, kachikathā ngasānaobingli ngayurlaga migrant workers bingli, mayangnaobingli, chotlāk kahai shimkhurbingli yaothui vālaga ithumwui khikha makhaningnao pānglānnao akha vākasāwui atam samphang eina, Varivarana ilila iwui wuklungli kachungkha tamkhuingasaka, theikhuingasaka. Foreigners bingli, khamibinglila leishilāk kahai kala ngachon kathei kaji hi ithum Vareshinao akha sāda leiphalungrala moyang, kala Varivarawui tuina tharzā eina hāngkahai, khamibingli nawui mi thāda, na thāda leishilāklu kaji hi mashunglāk kachāng kaji hi ilila kachungkha phaningkhuingasaka. Social media li kapā atam tharan, longnaobing kala yur khangakabing kachungkhana iramnaobingli, local wui mibingli, kala ayar eina ungpamda rāpamda khalei mayangnaobinglila zangserda athumbinglila kashak kazā yaokhami atam tharan, hanthothap yaokhami atam tharan, ngaraichāda mayangnaobinglila, foreigners athumbinglila ngaraichāda, kala ithum local bingli ngaraichāda yaokhamila leipapamda lei. Chi ringphālāk kho, ningyānglāka. Sāngasakngailāka, Vareshi akhana ithumna sāran ot mangālāka, kala Varivarawui tuina kahāng chi chilāka. Na khalatta leishi thāda athumlila leishilu kaji chi. Nawui mi thāda athumlila leishitheilu. Athumli mistreat masālu kaji chi, zakshida masālu kaji chili kahānglāka da khui. Laa kashong khayang atam tharan, hithāda kashak kazā khayao, otyur hanthing anra khayao atam tharan, kaikhaliva tānkhuiga da kavā atam tharan, ai aja hiva nathumwui vang mazangmana, hi local bingwui vang manga. Chieina ayar eina ungkapambing nathumwui vang, nathumwui sharuk mazangmana da athumli mamila shimli hanungthuingasak kahai, mamithuwa kaji athumbingnala hāngkashok khararchan lei. Chipa chiya maringphāmana, manganāngaimana, leishilāk machimana. Athumlila mihai sāpaisa. Leikashiyabing, ajawui atam hiya saikorali ngaraichāda yaokhami, ngaraichāda ngayarkhami, ngaraichāda sokhami khayao atam ngasālāksa. Longnaobingla pai, kathānabingla pai, ngalei khangakabingla pai, mida khalei church la pai, mishokda khalei saikora hi ngaraichāda katongali vāshungkhavai misersa kaji hi hāngngailāk, hāngngailāka. Varivarana hāngda khalei tui hiya, nathumwui ngaleili khami khangatei rāpamakha, athumli khalāng ot masālu. Nathumli ngaso kapama a chi nathum kathāna da phaninglu. Kala na khalatta leikashi thāda alila leishilu. Kaja nathumla Egypt ngaleili khami sāda leisai, I Proho nathumwui Varena. Leikashiyabing, tui hi aman saklāka da khuiko. Kala saklāk kahai tui hi phaningyangsersa, saklāk eina phaningyangsersa, kala phaningkhuilāksa. Khaminao athumbingli leikashi chitheilāksa. Namang machotmana, ala chotlāka, chotlāk eina leilākda lei. Atam hitharan khanukshingā kapeida nawui kateokha khalei chi ngayarmipaiakha, ngayarmilāksa. I thākhamei eina iramwui kachot, ishi shimkhurwui kachot, iwui kachot mang phaninglaga iwui kayāng makānshokla phaningsākha, achiva atam hiliva nawui kayāng kateokha kānshoklaga machuksa, phaningsa. Laga khaminao athumbingwui vangla machukmilāksa kaji hi saklāk eina hāngngailāka, hāngkhangaina. Varivarawui tui hi kahāng nganāda, ali yangda sheba sāsersa kaji hi saikorali hāngngaina. Varivarana somiserranu.